kita coba aja yuk. Mantap. Oke, paket klakson Denso waterproof dengan kabel relaynya beli di online ya, baru datang. Oke, kita buka saja. Gen E Express, tunas muda motor. Wih, paketnya pecah belah. Oke, aneh beli di salah satu tempat belanja online. Di situ udah ada waterproof sama kabel relaynya. Oke, langsung saja kita buka. Buka saja the gunting. Kita buka. Wow, packingnya rapih, lumayan rapi. Ini saya tutup ini. Packingnya rapi. Kita buka. Ada bubble udaranya ya, jadi safety sekali. Pengepekannya lumayan bagus, cukup bagus. Ya, ini dia Denso waterproof. Dan ini kabel relaynya. Ya, satu paket kabel relay dan klakson Denso. Mari kita lihat apakah ada yang rusak atau yang pecah. 1, 2, 3. Oke. Wih, di dalamnya masih ada bubble juga. Nah, kartu garansinya atau sejenis. Oh, cara pemasangan. Bisa mobil, untuk mobil memang ya di sini keterangannya. Teman saya pernah itu waktu beli, cuman nggak ada plastik bubble gini, nggak ada plastik langsung. Jadi pas dibuka langsung kondisi udah seperti ini. Contoh, misalnya waktu itu teman waktu beli seperti ini, udah tidak ada plastik. Bentuknya juga beda sih, bentuknya beda. Oke, tebal sekali ya. Nah, ininya tebal untuk pegangannya. Oke, Denso E11 DE11. Oke, satu lagi.
Wow, ini nanti perlu sedikit dikencengin ya, agar suaranya tuh enggak sember banget tapi kenceng. Kita tes pakai aki ya. Oke, saya ambil aki dulu sebentar. Ya, ini akinya. Kita coba. Apakah membutuhkan kabel lagi atau tidak? Kita lihat dulu di sini. Cakep. Oh, di sini ada sikringnya ya. Sikring. Terus ada sikringnya. Pakai yang 30. Ini ukuran 30. 30 ya. Gede juga. 30. Oke. Jadi tadi dalam kabel relay ini ada sejenis perangkat ini ya. Ini kabel seperti ini, 1, 2. Nanti di ujungnya ini untuk ke kabel aki plus, dan yang ini untuk ke klaksonnya. Dan dapat 3 kabel seperti ini, 3 kabel lagi nih. Oke, mari kita mulai racik. Sudah ada. Di sini. Ya, ini tipe relaynya di sini ada 30, 85, terus 86, terus 87. Di sini untuk ke lari ke aki, tapi di sini udah ada sikringnya. Ada sikringnya. Kita cek. Tuh sikringnya. Jadi seandainya jadi terjadi kenapa-napa sudah aman. Nah, ini 30-nya lari ke sini. Nah, di sini ada 87. Nanti 87-nya plus dari lari ke sini ya. Plus kita sambungkan saja yang tadi. Ada beberapa. Kita sambungkan di sini. Di sini jadi begini. Ini 3 dari aki, sudah ada sikringnya. Di sini lalu 85 ya, 85 lah sama
Jadi kabelnya sini udah nyambung, saya putus. Jadi untuk lari ke klakson, klakson bawaan. Jadi buat tin gitu ya. Nah, yang ini larinya itu ke mereka berdua ini. Jadi setelah saya sambung seperti itu, disambung, nanti kita bakar. Nah ini untuk kabel min, nanti kita taruh sini atau di sini bebas. Nanti kan di sini nyambung, kita ditempel di kerangka bodi dalam ya. Jadi sudah nggak usah nyari pusing-pusing lagi, di sini atau di sini sama saja. Sama yang ini juga masukkan, menaruh di sini atau di sini juga bebas. Saya sendiri sih mau pasang di sini, jadinya seperti ini. Nanti coba kita pasang saja. Yang pertama adalah di sini kita buka klakson ori, dicopot ya. Klakson ori ini dari Thailand bacanya sih, Thailand punya ini. Lalu kabel klaksonnya kita copot seperti ini ya. Ini yang relay dari 85, relay dari 86. Untuk kabel plusnya kita ngambil contoh aja dulu dari aki sini, terus minnya kita sambungkan. Minnya seperti ini, minnya minnya di sini 2, terus plusnya kita gabungkan sini ke aki, tapi melalui kabel ini plus ya sini. Oke, kita coba. Oke, berhasil. Selanjutnya pemasangan secara detail. Next, ya ini pemasangannya klakson. Ini dari kabel ungu, ini dari relay 85 dan 86 memasuki urutan kabel klakson. Dan untuk relay 30 nya itu ngambil positif dari sini nih, yang ada merah hijau ini, tempat hijaunya ini ngambil positif dari relaynya ya. Nah, untuk 87 itu masuk ke positif klakson ya. 87 itu relay dari 87 kita masuk positif dari klakson. Nah, saya naruh klakson di sini, sama satu lagi di dalam sini, dalam situ tuh. Dan untuk kabel min dari klakson ini saya ambil, tadi kan kabel seperti ini.
saya ambil, saya gabung gini, saya gabungkan sama yang klakson antunya lagi, larinya itu ke sini, atau ke tempat yang lain, rangka lain juga bisa. Kenapa saya sambung ini? Karena nggak nyampe. Tadi saya mau pasang di dudukan klaksonnya, cuman agak ribet pasangannya, jadi makanya saya sambung seperti ini. Seperti itu ya. Kita coba aja yuk. Mantap. Oke, berhasil. Oke, kita pasang kembali. Inilah tutorial pemasangan klakson. Klaksonnya saya beli dari online yang udah ada relaynya, kabel satu set. Relaynya itu udah ada sikringnya, jadi aman. Terima kasih. Dan jangan lupa subscribe serta like video jika Anda memang suka video saya. Itu saja dari saya. Terima kasih untuk teman-teman yang ingin berkomen dan like serta subscribe video saya.